November ni som pariat ania thir tu te chibai vek ule US election thu buai kal zela wangin tunthleng hian president tur official in puan thei alani lowa ni zanlama khan Georgia state a Floyd County a vote chirlo sangni zaruk chuang an muchuak ti kha kan video masalama khan kan ron soitoa kha county a khan Joe Biden hian chakna a channa hi vote zariat chau ania election official ten an puan danin kha vote sangni zaruk chuang an muchuakha atamber chu Donald Trump vote aniti an puanga county pakhata hian nena an channa hi ain thak danglam don ni in an soikha ania kumin sangni samni US election a hian Republican Party ten complain an nei tam tak hi adik don ani omange ti thei ania a chan chu US election authority lamin tunthleng hian final result hi official in an la puangam tat lawa an complain ange in vote chirlo alawam ti muchua ani tangei boka Floyd County result a in thak theng angai pha mel ta boka heiba ka hian Biden a vote an lo chir mai tau nizok se chuan ti sual pala po apom anuam deuh mai thaya Trump vote tam tak chirlo a om hi investigator ten an muchuak le sia state pumpui result khoi buai phak chu ani haulo na thil fel hel deuh a om ni in a hriat ani ti chuan voin lama thuthar a om le ta US media hrang le India National News Agency hrang tarlan ani hloma the election wizard chuan Michigan state lama thil diklo muchu ani thu anron tar langa he state a county lianber Wayne County state a vote an chir to sa vote diklo om ni in an hriat thu an puanga vote an chir to sa an en digna balota signature ta chu signature diklo ani ti Wayne County election vote in an muchuaka signature in Milo hi atam hleni in tarlan ani bok Michigan state a county lianber hian vote an en digna an fail ani ti news agency thon khat chuan an tarlanga balota vote thak tam tak hi signature lem ani ti an muchuak ani he thil hi nizana an puan zarnin soi ania kan soi fo thin angin US nen hian kan time ain an lo ema wangin ala rei lowin arin om the hilin he thu an tarlan danin Detroit a vote khotlai ho laka lawsuit an file chu Wayne County a hian Highland ani nin an soya mase an boi ta hlea tuna hian Wayne County a election bota mi pali omin Republican plum complaint pom tu pani anoma reject du tu pani anom bok nin tarlan ani Wayne County hian official a pek chua rilo antum zeta mase Democrat lamten pechuak turin anor ve thunga Michigan a Secretary of State in result hi pechuak turin atinin antar langa mase Republican lam hian signature diklo ta hi chiar tello turle en fianon levek turin lawsuit palilai an file ngal bok ani Michigan a Republican chairperson Laura Cox chuan thudik hailang tura Republican National Committee le Trump campaign te malak na hi kachuanga thilhar sale ni thailo hial turangai vote lem tamlutuk le dan lawanga vote thak te lia khuna hlipin Wayne County a endik tu vote ten result anem ngena tur dal thai khopa ma anlak na hi a chuan omani atia Democrat lam hian Republican lam tran tu endik tu board member ta chu andem na sahle thung helai lawsuit hi apoimo lai anivea Laura Cox thusoi atang hian Secretary of State thu ang nilawin Wayne County a vote hi ti khotlai nin ennon anidon ani mera Michigan Governor Democrat Party mi Gretchen Whitmer chuan engkim azo felvek towa voina hetianga Wayne County in ma anla hi thil diklo top ani atia Democrat lam hian Wayne County Board of Canvasser chu andem na sahlea Twitter lama an beina sabok mase Republican IO te hian an chaklet lemlawa vote unlock na true in anin draw wangin danangin kalpui lawa complain hi ngai ven angai don ani tin an soya abak chu an soilang lemlo ani
governor le secretary of state te hian an thunei na mangin an kaltlang pui thei big lo ani mela overrule turin an dana a thei lo nin Twitter lama chuan Trump supporter tam tak chuan an soya an overrule ani chuan US constitution an bo chhedon ani antibok vote dik lo zat hi puanzar ala nilawa an en dik non le ani chuan en dik zua vote dik lo omzat hi puanzar ani arinoma kanthula khom lai thleng hi chuan democrat lam le republican lam hian an tum titlang turin anin bei ve mek ani engwangin nge democrat hian helai mun county pakhat leka vote en dik non hi an du lo mangle Michigan state result din mun hi lo thlir taila county khrangchanga party pani din mun hi ain thlawak lawa state puma ero vote noi khat singli velain anin thlawani ma se Wayne county hi vote tamna le anin thlawna mun ania Michigan state a hian county somriat pathum oma chunga chuan Joe Biden hian county som pakhata chau nena achanga ma se nena achanna mun hi vote atamna mun awm nuala wangin state pumpui khai khomna achak jok tura ngai ania 50.6% muin achak joka Donald Trump hian heng county somriat pathuma Joe Biden nena channa state som pakhat tilawa hi chuan nena achang veka ma se vote lemna mun atam hle thunga state pum khai khomna 47.9% muin achak zo talo ani ma se tuna an boina mek Wayne county hi Michigan state a vote tamna ber ania Joe Biden nen anin thauna ber mun ani bok helaya hian vote alo diklo ani chuan Biden tan hian apoi theidona state pumpui result tidanglam thei turin county lian ho vote en dik chunjam turin Trump campaign ten an boy pui ngal bok ani ni zanlama khan mizo te point social media zinga kan khoi number pathum CEO te US Senate Judiciary Committee ma anin soifia na hi athui hlea Senate Judiciary member ten thutam tak anjot boka President Donald Trump thu post an delete sak thule mi engimozat post anhuaya chinchiana siamin information diglo aniti anda thin chungchangte ani deubera WhatsApp le Facebook nei tu Chief Executive Officer Mark Zuckerberg chuan presidential election sanghi somparuka khan mitam takin information diglo ponjarnan Facebook hi an mangthina khami wang khan mitam tak rilru chuan thu diklo awangin thutlukna diklo takin an siam niin kanthria khawang khan kan khola chuting laka inven na turchu kanda COVID-19 chungchanga thudiklo po thedar ani thina wangin sophisticated system man ania trong chikrang samruk thunin private fact check kan nei thina ni atia chung thu diklo ta chu paisak emo apoi thui theidan hazirin adiklo ani ti level chinchiana siam thin ania heng kan malak na zongjong hi US mi puite nena thudiklo vordar ani lo nana kan siam ani atia chung thudiklo ta chu khoya tringe ante thin ti zona chu an tho pui an partner Reuters news agency thu chua bechanin an siam thin thu asoi boka thil zongjong a chuan dikfam kimlo awm mai thaya ma se kanin siam thomek zelani atia Twitter CEO Jack Dorsey chuan President election a hian Twitter platform kaltang hian information tam tak alut thina michi khrang nuai thum chuang te thu chu chin chiana dain US a media lian ho te thu puan ang nilawa an ma ni rin dan thu tak anga post te chu arin tlak lo ti kan da thina president hi kan target anilawa mi zongjong a huap vekani atia October ni somni pasari atanga November ni som pakhat thlengkhan Twitter a thu tweet zongjong atanga 2.2% lai chu US election kai noi thilvek ania information diglo tam tak awma wangin chungchu mi puiten thudik emo tia anlorin mailo nan level chinchiana kanpea dispute emo rintlak anilo tiemo anhuaya kanda sakthina ni atia zona changin chung thudik chu US mainstream media ten an puan dan ang nilawa
thu tarlan ta chu heng chin chena hi anhuaya kanda sakthina ni atia rilok na angdewa candidate panhiten vote an muzat tur lo soilok te tam tak awma chung te po chu thil thlen dan thlak danglam tura mi puiril ru hruai koi thai ani wangin delete sak an thin bok ani atia heng hi Senate Judiciary ma nizana anin soifiana tlang puite ania US media zongjong deu thoin life in an pechuaka chipchier takchuan soilo maila anin soifiana hi Senate Judiciary Committee hian apom sakniin hriat ani hetila hian Donald Trump hian ahun morto taka Iran nuclear thitfim na mun thar tam takchu bom darvek arotani ti alarvewa hei New York Times in anron tarlan masakber ania Donald Trump hian atop advisor tenen White House in mukhomin hemi chungchang hi an soi hawa ma se tilo turin am beng dai thainin New York Times hian Nimin Khan antar langa Covel News site tam takle US media tam takin an la chongbok he thu an rel na hun le mun hi Oval Office Thursday Jan Khan nin soi ani bok hemi chungchanga hian US Secretary of State Mike Pompeo chuan New York Times hian January tha meeting thalak le thuthen khat siam danglamin an chua tharle ani ti asoya International News Agency rintlak Al Jazeera point antar langlo legal challenge thuthar omreng thu bonan Democrat ten thil diklo an tileto ani atia Trump hian January tha khan Iran nuclear thitfim na mun thar anbun beltau ta hi bom chiat rodna adong to ma se international local ani wangin alo du lo to ani atibok Iran hian Joe Biden administration noya khan nuclear deal anlo nei to Donald Trump hian chu dulovin anin rem na hi atitopa ma se bom hi ala tum chin ngai lo niin asoyani hetila hian Deepak Times chuan voin November ni sompariata khan Georgia State memory card le vote chhiarlo achunga om an muchuak le ti an puanga Georgia State GOP chairman David Safer chuan apuang ani Walton Tribune chuan heng vote chhiarlo Georgia muchua to tenen hian Trump hian Georgia nena changturin vote za somsari paruk chau Trump hian amamoto nin antarlang boka Georgia election boypui tuber Gabriel Sterling chuan he vote chhiarlo lowam hi memory card hi Walton County ani tin apuanga ti chuan ni zanlama kanron soilan mantaklo Georgia State tho hian vote chhiarlo Fayette County muchua ani boka voin lama Walton County vote chhiarlo an muchua hi Messina upload lovin chhiarlovin aomti anfin fiatoa ma se tu vote nge tama he memory card hian tu din mun nge thajok ti anla soi theilowa en fia phot ani don in tarlan ani hetianga vote chhiarlo le thilmai muchua ani nual wang hian US election hi diktakle felfai takin kalpui ania kumdang zongjonga presidential election ain a felfai jok ani tia lo soifau tu Homeland Noya Cyber Security and Infrastructure Security Agency Director Chris Krebs chu aban leta aniti Deepak Times hian anpuanga US mainstream media zongjonga mutur ombok Trump hian azo ta chu do ta changin election a felfai bertrum anitin achanga ma se alo felfai silawa hedin mun luareng tlakhi anilo atia aban tamainin antarlang ani mase Homeland Department lam anlom vaklo hlea andulo zia statement anti chuk webok Trump hian thildik lo tamjok inthup alomin akhrasia mase hun aralzel boxia anthil muchuate lian tham tak omri lowa ngai tuana film amang thaimeu lo nin an hria ani ole khati jongkha tuntrumatan chuan nile photsela US sarkarna inthak turanga in ram thren khaten Biden foreign policy thirchungin China an bethale meka inremna sign turin anin buat sainual hlom ani hetila hian Australia in China aon le tajok anga soyero thudiklo ania Australia hian China ep turin Japan nen defense pact sign turin ma an lameka
in biak na kalpui mek ani bok ani